Tinini sal belai kheno chini Tiprasarokni bagwi kha khammani sal. Tamo hwnkhe chwng jotono saimano Kokborok swikwrwng borok gwnang Sir Chandrakanta Murasing. Jora kisisa swkang achomsa khe sak hamya wngwi chwngno jotono yakarwi kwlangkha. Sathai kwlaio tini phungo Astobol thung nokhlao agini haikheno badminton thwngwi tongmani jorao achomsa sak hamya wngwi hospitalo twlangjakmani bono. Phiya hospitalo sogwina swkangno bini langma chokha. Chini Tiprasani bagwi belai kheno kha samani sal, tamni hinkhe aswk swikwrwng chini Tipra dophani bagwi chini athukiri chwngsai tongmani, o athukiri kolsa tini o kwraina nangkha. Aboni bagwi chini Tiprasa dopharok tabuk kha jotono salaijak, jotono kaplaijak. Chini swikwrwng borok gwnang Sir Chandrakanta Murasing chwngno yakar thangmani bagwi. Aswk khe gothokjak kaisa bai kaisa. Bebak khapijak, aswk khe mwchangjak nini swnamarok. Uanama singsa. Tei chwng bini bagwi jotono suri lainai, bini phola khakchang thung. Jotono.